Таштып аалның чуртағҷызы Андрей Николаевич Сагалаковтың саарбах тузы Илбек Ада чааның чылларына киліс парған. Тӧреен-ӧскен чирінде, Сарығлар аалында, пастағлығ школа тоозып, колхозта тоғын сыххан. 1944 чылда кӱскӱде ағаа 17 час тол парған. Чиит оол армияа хабылған. Канск городха читкенде, аны НКВД-ның батальонынзар пас салғаннар. Іди Андрей Сагалаков чааҷы-атығҷы полыбысхан. Ол фронтсар парчатхан тирігліг эшелоннарның паза чаа объекттерінің хадаанда полған. Чааҷылар фашисттернең тоғыр чаалазарға сағынғаннар. Че чарым чыл пазынаң Берлинде Рейхстаг ӱстӱнде Чиңіс знамязы чалбырай тӱскен. Чаа анаң на тоозылбаан. СССР-ның іскеркі хырығларында Японияның кӱстіг армиязы турған. Прай чаа пара тимде полғабыс. Пір батальон кізі Забайкальский фронтта тайғада турғабыс. Любое время приказ килді, чаа пара. А чаа ӱр полбаан анда. 9 августта пасталған, 3 сентябрьде победили наша армия. Андрей Николаевич Сагалаков пу айда пайрамнығ тӧреен кӱнін, 90 чазын таныхтир. Позын ол ам даа чапчаң тудынча. Иб аразындағы прай хайынҷахтарны идерге сыдапча, одың киріп, пес одын саладыр. Ӱчікте ох-тек тоғыстарны идерге хынча. Улуғ частығ кізіні хаҷан даа холларын пос алып одырчатханын кӧрбессің. Хакас чирінде полчатхан киректерні чаа ветераны «Хабар» газета пастыра піліп алча. Анаң ол кӧп чыллар ынағлас парир. Улуғ частығ кізіні республика ӱлгӱлері кічіг аалларға хайығ сал сыхханы тың чӧпсіндірче. Орындағы пастыхтар даа чонның сорыныстарын толдырарға кӱстенчелер. Ӱр ниместе Андрей Николаевич Сарығлар аалында Илбек Ада чаа араласчыларына хумартхы тас пӱдірілчеткенін піліп алған. Тың ӧрінчем, пістің армияда чатханнар, арғыстарыбыс, товарищтар, хаҷанға даа анда турарлар. Муң чылдаң ӧрінчем. Андрей Николаевич ипчізі Мария Ойловнанаң хада алты пала чон аразына кир салғаннар. Оларның 10 парха паза алты кӧргенек. Прайзы улуғ частығ кізіні пайрамнығ тӧреен кӱнінең алғыстирға кил парар. Чаа ветераны очы хызынаң хада чуртапча.